Ihi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, neḥmed Sidi Ṛebbi i ɣ-d-ifkan ttawil-agi, i wakken ad d-nettemyagar, anɛam ad d-nettemyagar, ad nedduklet lwaḥid di tafat n Lmasiḥ. D tabrat i kunwi i d-yusan sɣur Ṛebbi i aɣ-d-iwwin lexbar n lxir. Ihi ad nkemmel deg wawal n Lmasiḥ, di lesrar n Sidi Ṛebbi i aɣ-d-iqeddem i wakken ad ten-nissin. Ihi d awal-is ad nɣer, ad nsel amek yura. Ihi Sidna Ɛisa Lmasiḥ ikemmel yura deg wawal-is. Yura wakka Ɛisa Lmasiḥ ad yili icuba di kul lḥaǧa ɣer wayetma-s, s wakken ad sen-yili d lmuqeddem, ad sen-yili d lmuqeddem yeččuren d ṛṛeḥma. Anɛam, d lmuqeddem yeččuren d ṛṛeḥma. Ikemmel yura, yerna d amekdi di leqdic-is, di leqdic-is, sel kan, d amekdi di leqdic-is ur Sidi Ṛebbi. Amekdi, lmeɛna-s ayen akk i d-iqqar, ixeddem-it. Ulac ayen ad d-yini ur t-ixdim ara. Ikemmel yura, yenna netta ittujerreb deg wayen akk yellan, ittujerreb akk di leɛtab yesɛedda. S wakka i yezmer ad iɛiwen wid ittujerrben. Akka i yura deg wawal n Ssid-nneɣ Lmasiḥ. Ad ken-id-smektiɣ a leḥbab belli awal n Sidi Ṛebbi ass-a i nekni umi d-yettmeslay. Awufan, awufan ad s-nefk tameẓẓuɣt akken ilaq. Awufan ayen ara nsel ad t-neḥrez deg wul-nneɣ, ad yeqqim nettɛebbiṛ-it am yiḍ am wass. S wakka ara ɣ-d-yawi nnfeɛ akked lfayda i nekni. D acu i d-nesla? Yenna Ɛisa Lmasiḥ, yenna ad yili, d lwaǧeb ad yili di kul lḥaǧa icuba ɣer wayetma-s. Acuɣer mačči baṭel? Meɛna i wakken ad asen-yili, acu ad asen-yili? Ad asen-yili d lmuqeddem. D lmuqeddem n ṛṛeḥma. Ad ken-id-smektiɣ d acu i d lmuqeddem. Ayagi yella di Lɛahd Aqdim, qbel ad d-ikcem Lmasiḥ ddunit, llan wid i mi qqaren lmuqeddmin, ttasen-d ɣer ufakan, yeɛni lemqam n Sidi Ṛebbi, igad d-ittawin, lɛibad i d-ittawin iseflawen, ad d-yas ɣur-sen lmuqeddem, ad sen-imel d acu ara xedmen. Mi zlan asfel-nni i leɛfu n ddnub, lmuqeddem ad iqeddem idammen-nni, ad ten-iqeddem i Sidi Ṛebbi. Yettsemma d ttbut d cchada belli wagi yebɣa ad ɛfun ddnub-is, yewwi-d asfel. Iwacu cchada-agi Sidi Ṛebbi i yeḥwaǧen? Meɛna Sidi Ṛebbi a leḥbab ayen ixeddem merra, llan lmalayek igenwan yettwalin. Kulci ixeddem-it s inigan. S wakka ass n lḥisab, kulci ad twaliḍ, kulci ad t-nwali, yedda s lḥeqq. Meɛna Lmasiḥ Sidna Ɛisa tura, Yura belli icuba ɣer wayetma-s. Ad wen-d-sfehmeɣ acu lmeɛna-s. Axaṭer wid i d-ittawin iseflawen ɣer lemqam n Sidi Ṛebbi, ad d-yawi ama d izimer, lketṛa d izamaren i d-ttawin. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d, yusa-d icuba ɣur-neɣ nekni, axaṭer d netta tura ara yeddmen ddnubat akken ma llan. D netta tura i d izimer n Ṛebbi ara yemmezlen. Am wakken daɣen d netta tura i yuɣalen d lmuqeddem, netta mačči d idammen izimer ara iqeddem, meɛna d idammen-is netta s yiman-is ara iqeddem i Sidi Ṛebbi. Yusa-d d lmuqeddem n ṛṛeḥma. Sidna Ɛisa yusa-d d lmuqeddem n ṛṛeḥma fell-aɣ nekni akken ma nella. Acu lmeɛna-s? D lmuqeddem n ṛṛeḥma. Yeẓra d acu i nexdem di ddnub-nneɣ. Yeẓra d acu n leɛtab ay nesɛedda. Yeẓra anida i necceḍ. Meɛna am wakken yenna deg wawal-is Sidna Ɛisa, awal-is, d awal n Sidi Ṛebbi i d-yusan i lfayda-nneɣ. Twalaḍ? Yura wakka ad t-nɣer, deg wawal-is, yuran di Luqa 22, taṣeddart 42. D acu i yura? Lmasiḥ Sidna Ɛisa asmi d-yeḥḍer i wakken ad inɛettab, ad inɛettab lmut. D lmut ay inɛettab. Yenṭeq yenna, Ya Baba Ṛebbi, a men-yelli wamek ad tbeɛdeḍ fell-i lkas-agi n lemṛaṛ. D lkas n lemṛaṛ i yeswa Sidna Ɛisa ɣef umidag. Inna meɛna, ya Baba Ṛebbi, d lebɣi-k ara yeḍrun. Twalaḍ? Yusa-d icuba ɣur-neɣ nekni i wakken ad ixdem lebɣi n Sidi Ṛebbi. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yessen d acu i aɣ-yuɣen. D lmuqeddem-nneɣ i d-yusa. Meɛna mačči d lmuqeddem yettḥasaben medden. Nezmer ad s-nmel lbaḍna-nneɣ, ad s-neḥku acu yellan deg wulawen-nneɣ. Xas yeẓra-t yakan, meɛna ad s-neḥku, ad nefk cchada, nenṭeq-d s yimawen-nneɣ nekni i Sidna Ɛisa. Netta yusa-d d lmuqeddem-nneɣ. Ikemmel yenna yerna d amekdi ɣur Sidi Ṛebbi. Lmeɛna n wakka, ayen akk ixeddem di leqdic-is ɣur Ṛebbi, ixeddem-it. Meɛna d acu n leqdic-agi i yuran deg wawal n Ṛebbi i ixeddem Lmasiḥ Sidna Ɛisa? D wagi ay d-neɣra. Yenna ayagi merra i wacu? Yenna i leɛfu n ddnubat. Anɛam, i leɛfu n ddnubat n lqum. Yenna imi netta, akka i yura, yenna imi netta ijerreb di kullec deg wayen inɛettab, s wakka i yezmer ad aɣ-iɛiwen, s wakka i yezmer ad iɛiwen wid ittujerrben. Lmasiḥ Sidna Ɛisa, a leḥbab, yessefhem-aɣ-d kulci deg wawal-is. Yusa-d am nekni yerna inɛettab, inɛettab ɣef ddemma-nneɣ. Yerna ittujerreb, yesɛedda kullec. Ijerreb acu i d laẓ, ijerreb acu i d fad, ijerreb acu i d lmeḥna, meɛna netta yeɣleb ddunit di kullec. Sidna Ɛisa, iɛdawen-nneɣ nekni, i aɣ-yettjerriben kul ass, ijerreb ula d Sidna Ɛisa. S wakka i yenna, iɛedda deg ujerreb. Yettwajerreb yakan. S wakka i yezmer nekni ad aɣ-isellek, nekni daɣen ittujerrben. Anwa i yettjerriben? Awal n Ṛebbi yeqqar, Ṛebbi ur yettjerrib ula d yiwen. Leɛmer i ijerreb yiwen. Meɛna win yettjerriben d aɛdaw n leɛmur-nneɣ. Wagi d cciṭan i yettjerriben. Am akken ijerreb imawlan-nneɣ imezwura mi llan zdat wudem n Sidi Ṛebbi, di lǧennet ad nini, ijerreb-iten ɣlin. Ɣlin armi d-ufan iman-nsen berra. Sidna Ɛisa yeɛna-t-id uɛdaw-agi, axaṭer iwala-t ṣṣifa n bnadem, akken ad t-ijerreb. 40 n yum di lxali i yesɛedda ajerreb-agi. Meɛna, Lmasiḥ ur yeɣli ara di ddnub. Yessen kul ajerreb. Kul ajerreb yesɛedda-t. Meɛna yusa-d akken ad ixdem lebɣi n Baba Ṛebbi. Dagi i yura deg wawal n Ṛebbi, ad wen-t-id-ɣreɣ di Yuḥenna 12 taseddart 47, yenna, win yeslan awal-iw, yeɛni Lmasiḥ, yenna win yeslan awal-iw ur t-yeqbil ara. Yenna mačči nekk ara t-iḥasben. Yenna imi nekk ur d-usiɣ ara ad ḥasbeɣ medden, meɛna usiɣ-d i wakken ad fkeɣ leslak i medden. Twalaḍ? Yenna usiɣ-d i wakken ad fkeɣ leslak i medden, mačči i wakken ad ten-ḥasbeɣ. Leslak-agi yusa-yaɣ-d s leɛfu n ddnubat. Ad ken-id-smektiɣ a leḥbab d acu i yuran deg wawal n Ṛebbi, wagi deg Ihellilen. Ad ken-id-smektiɣ d acu i d Ihellilen. Ihellilen, lmeɛna-s d asefru, d ccna, ccna d usefru. Ihi wagi yura deg Ihellilen, ad awen-t-id-ɣreɣ. Wagi d ccna d usefru. Yenna d aseɛdi. Anwa i d aseɛdi? Twalaḍ? D win yesɛan idrimen i d aseɛdi? Acu n lǧawab ara d-tefkem kenwi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ma ad nehḍer ɣef sseɛd akked useɛdi? D win yesɛan aṭas n ṛṛezq, d win yesɛan lqewwa yeǧhed, d win yessnen yesɛa lefhama, d win yesɛan cci, ala. Xẓer axdim n Sidi Ṛebbi yenṭeq deg Ihellilen, yewwi-d d asefru i d-yewwi. Yenna d aseɛdi bnadem isersen, ḥess mliḥ. D aseɛdi bnadem isersen tudert-is yerna s laman. Yettkel f lḥey n dayem, yexḍa akk lekdeb n wemdan. Lecɣal-ik ya Ṛebbi ssenɛaǧaben, tettheggiḍ-aɣ deg wayen yelhan, ulac yid-k wi iɛedlen. Ah, mennaɣ fell-ak a wi ḥkan, meɛna lumuṛ-ik mačči d yiwen, akken ad ten-id-ḥkuɣ akken llan. Twalam? Wagi d asefru n lewḥi i yewwi uxdim n Sidi Ṛebbi. Lumuṛ-ik ya Sidi Ṛebbi aṭas i yellan bac ad ten-id-ḥkuɣ akken llan. Aṭas i yexdem Sidna Ɛisa di lecɣal lɛali. Lukan ad ten-id-neḥku merra, ddunit am wakken yura deg wawal n Ṛebbi, axdim-is Yuḥenna i ineṭqen, yenna: "Amer nuri akk ayen yexdem Sidna Ɛisa, akk, amer t-nuri i tektabin," yenna, "ddunit kamel ur d-tkeffu ara akken ad nejmeɛ deg-s tiktabin ay arun." Yenna: "Ya Ṛebbi, lumuṛ-ik sneɛǧaben, lumuṛ-ik sneɛǧaben. Tettheggiḍ-aɣ deg wayen yelhan, ulac yid-k wi iɛedlen, ah, mennaɣ fell-ak a wi ḥkan, meɛna lumuṛ-ik mačči yiwen, ma ten-id-ḥkuɣ akken llan." Anɛam a leḥbab, akka i yura deg wawal n Ṛebbi. Ihi Sidna Ɛisa, netta ijerreb kullec. Yusa-d ad iɛiwen igad yettujerrben. Asmi i t-ijerreb uɛdaw di lxali, yeqqim di lxali 40 n wussan yelluẓ. Ad d-yas lweqt i ad neḥku s ttfaṣil ajerreb-agi n Sidna Ɛisa. Yeɛni-t-id uɛdaw imi t-iwala yelluẓ, ur yečči, ur yeswi la aman wala lmakla. Yenna-yas: "Ma d mmi-s n Ṛebbi telliḍ, yeɛni teqqareḍ ǧehdeɣ, sɛiɣ lberhanat, atan uɣrum-nni d adɣaɣ, ad t-terreḍ d aɣrum, tzemreḍ. Ddem-d adɣaɣ-nni, err-it d aɣrum." Sidna Ɛisa iǧaweb-it, yenna-yas: "Bnadem ur yettɛic ara s uɣrum kan, meɛna s kul awal ara d-yini Sidi Ṛebbi." Awal n Sidna Ɛisa deg wawal-is yenna: "Aɣrum, aɣrum, aɣrum n lḥayat," yenna: "D nekk i d aɣrum n lḥayat." Mačči d adɣaɣ ara yerr d aɣrum. D aɣrum n lḥayat d netta. D netta i yefkan tafekka-ines. Twalaḍ? Tafekka-ines i s i aɣ-d-yewwi tudert. D netta i d-yefkan awal-is i nesmeḥsis ass-a, d winna ay d tudert. S wakka i iǧaweb aɛdaw, yenna-yas: "Bnadem ur yettɛic ara s uɣrum kan, meɛna s kul awal ara d-yini Sidi Ṛebbi." Twalaḍ? Ass-a, ma nesla awal n Sidna Ɛisa, nuɣ awal-is, yettsemma akka ara netbeɛ abrid-is. Teẓram a leḥbab, win ay itebɛen abrid n Sidna Ɛisa, d abrid yessufuɣen di ṭṭlam ɣer tafat. Inna Sidna Ɛisa deg wawal-is, inna: "Ur ttḥebbiret ara d acu ara teččem, d acu ara teswem." Twalaḍ, wagi d awal n Sidna Ɛisa. Inna: "Walit ifrax deg igenni, ččan swan, ṛwan lqut." Twalam? Inna: "Kunwi acḥal ɛzizit ɣef Baba Ṛebbi, akteṛ deg ifrax-agi igenni. Ɛni tǧeɛlem ur ken-ittɛeyyic ara? A wid ixuṣ laman, a wid ixuṣ laman." Ad yella umceggeɛ n Lmasiḥ ula d netta yesɛa akka yiwen lehlak. Iqqar: "A Ṛebbi, ya Ṛebbi, kkes-iyi lehlak-agi." Acu i s-yenna? Yenna-yas: "Qqim akkenni." Ini-as: "Ṛṛeḥma-w tekfa-k-id." Sidna Ɛisa a leḥbab yezmer, yesrusuy-aɣ sennig lehlak-nneɣ. D nekkni ay t-iɣelben. Ayagi merra mačči d aɣbel, meɛna aɣbel n Sidna Ɛisa d ddnub. Ihi ad d-nas ɣur-s, ddnub-agi-nneɣ netta i aɣ-isseɣlin di lehlak ameqqran. Netta mi ara yeɛfu ddnubat-nneɣ, s wakka ara netbeɛ abrid-is. Ẓret akka abrid-is ma t-netbeɛ d abrid n lxir d ṛṛeḥma, d abrid n lferḥ xas tella ccedda, meɛna abrid-is d abrid n lferḥ idumen. Yis wakka ara ken-ǧǧeɣ a leḥbab, i ubrid-agi, ad wen-iniɣ ad nkemmel awal i nnuba i d-iteddun, s wakka ǧǧiɣ-ken di talwit n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ. S wakka ara wen-iniɣ, ihi, ar tufat.